Oke, untuk cara kerja karburator mesin mini 2 tak seperti ini. Baut yang sebelah sini sebagai Oke teman-teman, supaya paham, saya bongkar karbunya. Untuk cara buatnya seperti jauh di sini, saya menggunakan bor dan gerinda. Dicatok di bor terlebih dahulu dan kemudian diputar dan digerinda.
cara kerjanya. Dan jangan lupa di like, comment,